Qual é pessoal? Iluminação mo ki sta sta baratu, kabelu mo ki sta sta trankuilu. Ah, câmera ka fixe. Ah, ok, nhos sta já ta ben dretu. Si si nhos da fala. Eh, N ka kurti kel ekran li. Será ki N ta konsigi muda ekran? Let me ver. Nhos ta ben dretu? Si nhos ta fala. Si voz sta dretu, imajen sta cool, diskulpa kel ekran li, kel ekran, kel kamera li ka ten bon kualidadi. Gosi ki N sta repara. Li sta tudu stragadu. Uh, nhos kumenta ma si nhos sta li. Bati nhos papu, dura nka bati papu ku nhos. Oji domingão, uma kuza di sta txeu poeira, es li sta faze txeu poeira na zona, ka fixi. Nhos ka ta obi-m? Ningen pa fla kual é si áudiu sta fixi, sinon N ta tra live pamodi N ka gosta di fala pa N ka sabe kuma ki sta. Beleza, nós ki ta. Ofisial Magic Film. Kual é go? Kuzê ki sta fladu? Trankuilu. Ya pessoal, ta spera ma nhos sta cool y xa-m odja un kuza li. Situason mo ki sta pa la? Kual é ideia? N obi fladu manhan ten un festa ladu la. Ei, ei, skrebu leia. Sta mais ou menos, sta mais ou menos. Qual é, qual é Trump crioulo, mo ki stadu pa la, nada ka buli. Sta di mano, sta tranquilo, sal sta fixe. Adian stive na sal, na Palmeira, nu sa ta ba pa Santo Anton, nton barku para na sal. Nton, uh, N dixi por acaso, N dixi, N ba faze compra di kumida. Ya. Magic fla, ago tudu na paz, N ten un trabadju li pa djuda-m promove-l. Ya, kanpion, senpri ben-vindu. Apezar di, pur izénplu, prugrama Novidadi Kriolu ki N ta traze kes atualizasons, lansamentus, dja ten uns dias N ka sta asin ativu na el, N sta envolvidu na otus sénas, nton alvês N ta kaba pa da pauza na sertus prugrama, ntende? Ya. Jailson, qual é mano? Tudo tranquilo? Legal, legal. Mo que sta agora? Salineiro, mo que sta? Sta tudo salineiro? Saline, sali, salineiro. Alguém de salineiro mo que ta fala, Jailson? Que as pessoas que de Tarrafal é tarrafalenses. Agora salineiro mo que ta fala? Sal, salineiro, salineirenses? Uh, cabeça frio, mano. Sou inicia ko skese. É, mano, da cabo sempre pa skese. Pamodi kuzê, N tene txeu pididus mesmo na, na Instagram, ten txeu mensagem mesmo ka txiga di abri inda, poi N sabe me, me maltas ki ta lansa cenas, nton ki ta kre pa N traze pa novidadi kriolu. Uh, N sta em dívida ku txeu maltas pa projetu, e txeu solicitações e alvez N pode ka sta na clima di sta ta faze vídeo do género, até pamodi ta pode parse ma é fácil, ma é ka fácil, e talvez N ta sta fokadu noutras kuza, mas ten kria un otu formatu talvez pa kel sena di traze novidadis asi, do tipo, pessoal, 7 algen online, nhos poi gostu, ken ki sta ki ta pode poi gostu, poi gostu, asi pa N xinti nhos prezensa e ken ki sta li nhos komenta tanbe. André Santos, é mori go nha rei, trankuilu, sta li. Obrigadu nhos tudu ki ta kunpanha es kanal. Nu tene poku dinâmika na kanal, projetu dja ten uh, 3 anu, acho, 3 anu ki a faze, faze dia 24 di janeru, 3 anu di kel projetu li, kel inisiativa li na YouTube. Uh, nu tene txeu kuadrus ki nu ba ta kria i ba ta interaji ku asuntus ki na mumentu ka izistiba na plataforma YouTube kriolu ka izistiba, nton nu renova di sertu modu kel dinâmika li i oji nton é txeu maltas ta faze i ta sta forti prezenti na, na YouTube ta motiva tanbê. Otus a kria, a krexe, kel-la é inportanti tanbe pa nos kumunidadi, sabe? I di nha parti, N senpri ki N pode faze, N ta faze, entendeu? É kel-la. Ritiane, qual é? Tudo bom? Como é que está? Tudo bem? Como vai? Brasil, está bem? Esta crise está chegando no Brasil? Espero que não com tanta força. Pessoal, nunca sei se senhor raporta, mas coisas já cá subi preço, preço no mercado está tcheu caro. Ontem foi o dia que vai fazer compra, um compra, duas bolsas de compra com um saco de arroz, que que lá, de 10 conto. Faka, sta bonito. Imagina pessoas que ta recebe salário mínimo nesse país, kuzê ki el ta faze? Imagina kel compra ki nu faze onti, N pode fla nhos é ka compra nem mensal, é compras di simana pratikamenti y so arroz ki N pode fla ma pode dimora más txeu, ma kes otus kuza ki nu kunpra é simana y pa kel valor la N ta atxa izajeradu. Nton imajina un família ki ta resebe saláriu mínimu nes téra mo ki sa ta vive, mo ki ta vive é konplikadu. Nton kuza dja ka subi presu, presu sta riba la memu ra kabesa. Imajina ti pon, pon kel alimentu di kafé báziku ki tudu algen ta ta sta abisuadu nel dja subi na sertu lugaris. Undi ki ka subi es ata diminui farinha, es ata diminui kuantidadi, tamanhu di pon. Dja sai mo ki stadu la. Feliz domingu pa bo tanbe, Ritiane. André fla, suma Loreta fla, abo é mákina. Ami é mákina. Oh no. André, Ritiane fla, mamá mandou um beijo. Um beijo pa mamá. Ritiane fla, mercado agora é só pa, só pra odja. Estou aproveitando para ficar sexo salada. Faz bem, porque imagina, só salada. Bu ta kume só salada, bu ka ten txeu disperdísiu até. Isso é bom, ta popa, inteligenti. N ta pensa traze kel ideia li pa kaza pa pa nu faze dieta geral. Gi Lopes, boa noite, boa noite pessoal. Nhos ki sta ta entra gosi li, gosi N ngaba di fala un asuntu sobri presu di produtus ki dja sta ta subi, N ta atxa un poku izajeru, talvez derivadu di krizi ki sta ta kontise na mundu. Txeu produtus dja ka subi presu. N pode fla nhos produtus básikus, lá ten produtus dia a dia subi presu, trans meio di transporti tanbe subi. Gi fla boa noiti. N ben na ora kume xukulati. Txiga, txiga bu aproveita. Éder fla-m, N tene fómi, ma ka sta nada ba. Onti pur akazu nu sa ta fazeba bolu na live, ka se si nhos kunpanha, sta li. Kel diretu sta li, nhos pode dipôs ben odja kel diretu mi ki ta faze un bolu, nhos odja ma ki N ta sta na kuzinha ta faze bolu. Kuza kume, N sta li ta kume un amenduin. É, xukulati, amenduin. Gi fla, Lanxi pa N kume tanbe. Txiga, txiga, porta no ta abri, sta fitxadu ma no ta abri. Tudu ben-vindu. Hum. Nton pessoal, ma ki sta dia dumingu, ma ki sta? Fla-m, nhos fla-m undi ki nhos sta ta tekla, nhos ki sta ta txiga gosi, nhos é di undi? Di ki país ki nhos sta? Txa-m sabe. Gang Street, kual é? Trankilu? Azevedo. Na Aveiro, Aveiro zona mi sta studa. Aveiro mo ki sta? Azevedo mo ki sta? Trankuilu? Mo ki stadu pa la? Kuzas mo ki sta bai? Projetu na YouTube sta paradu? Ô modi? Kal dinamika djo para di faze projetu na YouTube? Bu kanal YouTube sta paradu? Sta en pauza? Street agora, agora sta li domingão na casa, ta kume uns, uns amendoins de chocolate e ta fala ku nhos. Dja di N ka faze live asi di konversa. Nho nton nhos ba ta faze kiston, ba ta interaji. Pesoal la di N tivi na Santo Anton, N ba noia, N kurti. Óki N ta fla N ba noia, ker dizer ki é un spreson di uau, di brabu. Nton N kurti txeu Santo Anton, diversidadi di lugaris i txeu interesanti. Tudu algen divia konxeba Santo Anton. Ya. Éder Marques fla, CV Santiago, txada fazenda. Fazenda. Azevedo fla ma el sta fokadu na na skola. G Lopes sta na Fransa. Un abrasu pa Fransa. Es anu N ka sabe si N ta torna bai. Si N ta torna bai modi pamodi es anu inda N ka bai. Si N ta bai, anu pasadu N bai. Es anu N ka sabe si N ta torna programa un viaji pa Fransa o no. Ritiani, pior que para vocês plantarem agora está muito praga nas hortas de Cabo Verde. Difícil só fé em Deus. Não, plantar tipo txuba, txuba ka sta, nu ka sta na época de txuba, então Cabo Verde mais na junho, julho, agosto pa li ki ta ten txuba, ki é época de ta fazedu plantason em campos assim de sequeira. Tipo ten hortas assim também ki ta fazedu cultivos, ma sei, Cabo Verde ta depende txeu di txuba, e un dja nu ten uns X tempu ka ten txuba, então Deus ta djuda ki txuba ben pa produtos dja ka subi. Pessoal, kuzê ki nhos ta atxa di presu di produtu ki ta subi nes tera? Saláriu mínimu inda sta kel mé, ka ta subi. N ka ta intende, brother, N ka ta intende kel matimátika li. Modi ki un xefi di família ki ta resebe saláriu mínimu, lenbra saláriu mínimu na Cabo Verde é 13 mil escudo, 120 euro pa i. Imajina ku 120 euro ku 13 mil escudo pa un mês. Ya, man, ka ta safa. É difísil. Lopes fla, abo pa li preço di alimentos dja subi propi. Isso sta ser global mesmo. Deus ku nos. Ya, é, é, é global. N ta spera ma ka ta subi mas. Ma ku kel krizi, ku guerra ki sta ta kontise na Europa, Ami nen ka sabe mo ki N ta fala di kel géra la, pa nhos klaru. Ma prontu, N ta speraba ma géra dja kababa. Ami N studa géra na skóla i ben odja ma kuzas ki sa ta kontise na atualidadi, bu ta ntende? Na plenu sékulu 21, 2022, pa sa ta ten kel tipu di géra la é preokupanti. Muito preocupante. Ritiane fla, antes com 600 reais fazia compra para dois meses, agora não chega, não chega a 30 dias. É isso, é aquilo que você está falando. Preço já cá subi. E ontem, quando eu fazer compra, um fla China, um fla chinesa, um caixa de ovo que tem 30, um fla, é quanto? Chinesa fala 600 e tal, desculpa. Tudo? É que é 400 e tal. Eu falei, não, sim, era. Bu fala dretu. Bu fala, e, e, ta fala na ses língua misturadu ku ses asi. E fala, bu fala dretu, bu papia dretu. Era, era. Dipôs, N bai, N fala arroz é kantu? E fala, 4, 4 kontu, 3 kontu, ok. N fala, tudu? Nau. E fala, só un. Só un saku. Ya, presu dja ka subi, man. Andressa ta konfirma na Tuga tanbe kuzas dja subi. Man, N ka ta persebe, kuzas ta subi, ok, ma saláriu mínimu na nos país ka ten, ka ta djuda-nu pa kes kuza la subi, nu ka ta vive ben inda pa produtu subi, man. Imajina pon ki éra 10 skudu na otus lugar dja ba 18 skudu, karu tarafal pa praia 500 skudu dja bai 600 skudus. Yow, é txeu presu Óleo, óleo, un litru di óleo sta 200 skudu Mi N ta lenbra óleo N ta kunpraba 130 Dipôs bai 150 Dipôs bai 160 Dipôs gosi 200 skudu Un garrafa sumu, kes di Coca-Cola Un bês éra 120, 130 tanbê Gosi 190, 200 skudu na sertus lugar Agu, agu, un litru di agu N ta kunpraba na Xina 60 skudu pa i. Gosi N ta da Xina 100 skudu, e ta da-m 20 skudu má ku géra. Sa ntende? Ta da-m troku. Malta N ta kunpraba 90 escudo na, na loja. Kel onti onti N bai Xina, N da-l 100 escudo. El fla, nau, falta ma 10 escudo. N fla, modi? Falta inda ma 10 escudo? Ki N ta daba el 10, el tra-mi 10. Gosi N ta da-l, ki N ta daba el 100, el tra-mi 10. Gosi N ta da-l 100, el ta fla ma falta 10. Kel-la kel-la é mamodi, N ka ta ntende. N ka sa ntende modi ki kuza dja subi di kel manera la. Imajina un produtu ki un bes N ta daba, N ta da-l 100 skudu, el tra-mi 10 skudu troku, gosi N ta da-l 100 skudu, el ta fla-m ma falta 10 skudu. Ker dizer, ami N ta da-l 100 pa N spera ma el ta da-m 10, el ta fla-m ma mi ki debe-l ma 10. Kel-li é dimás, dimás, N ka ta aguenta, N ka ta aguenta. Nu ten ki poi, é un kuza ki ka subi é kaxa fós. Kaxa fós kontinua 5 skudu. Dés ki N ta lenbra komu ser umanu ki N kumesa ta faze konpra, bai loja, senpri foi 5 skudu. Senpri 5 skudu. Kaxa fós. N ta spera ma ka subi tanbe. Dja dura N ka kunpra fós go. Dia li N ten ki bai kunpra fós pa N sabe si dja subi. Po si dia ki fós subi, Nton el kumesa na prubléma. André fla, Ya, dexa txeu algen xokadu, má ku fé na Deus tudu ta kóre dretu. Tudu ta kóre dretu, má pa kóre dretu é pa ten ekilíbriu. Présu ka pode subi pa saláriu kontinua kel mê. Rénda di kaza ta kontinua kel mê. You know? Renda di kaza, si kre subi tanbe, alguns ku renda di kaza subi, ma imajina bu ta paga renda di kaza, ten dispeza di renda di kaza, ten dispeza di eletrisidadi, ten dispeza di transporti, ten dispeza di keli kila. Men salariu minimu ten ki subi tanbe, ki kuza subi. Ten ki ten un ekilibriu, ka podi subi un produtu ya subi, kes otu ta fika la inda. Entendeu? Nu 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 puxa, nu puxa pa ka ta da. Dje fla, Sô un saku, sô un saku. El ki fla, N fla-l. El fla-m, Três kontu i tal. N fla, Tudu? Nau. El fla, É ka tudu nau, sô un saku. Xinês dja ka sperta. Lopes, ba panha agu la labada bu ba. Agu nen labada ka ten pamodi txuba ka ten. Natali Andrade, Qual é? Fixe, salário na Cabo Verde ta subi só pa políticos. É mais. Mete político na meio no debate, eu nunca sei de bom, nunca tá sai de li nem debate coisa de política. Hum? Se não fala de benefícios que políticos têm, não terra onde tudo se tá subi. Má pulítiku ka ta paga nada nes téra. Pulítikus ka ta paga renda di kasa, deputadus, kes guvérnu ka ta paga renda di kasa, ka ta paga internet, ka ta paga transpórti, ka ta paga. Man, N ka ta ntende. N ka sai si é mi ki é bakan ô stória ki sta mal kontadu. Pamodi ki un pobri ki ta ta resebe txaskan 13 kontu, el ta paga se renda di kasa alvês. Pamodi imajina un pobri ki ka ten kasa, el ta resebe 13 kontu. Imajina si el ta mora na un kasa ki ta paga renda 6 ô 7 kontu. N ka sabe kantu ki un algen ki ta resebe 13 kontu ta paga renda. N ka sabe. N ka ta nen imajina propi un algen ki ta resebe 13 kontu, kantu ki el ta paga di renda, ki kasa ki el sta moradu nel. Ami ki ta fika ta kuda. Imajina un saku di aros, 3 kontu ô más. Ta dipende di aros tanbe, pode ser ki otu más baratu, ma prontu. Ami nen ki ka sakon. Óliu dja subi un izajeru, 3 litru di óliu 600 skudu, 3 litru di óliu. Abo, eletrisidadi, lus sta karu, agu dja subi, pon dja subi. Kuse ki kel mudjer li ta fase ku 13 kontu, ku fidju pa poi na skola? Ami ta sta ma kes algen li ta faze matimátika, ta fla, odja, nu ta toma kafe, nu ka ta almusa, nu ta janta. Ô nton, si nu ka to kafé, nu ta almusa, na janta nu ta da un pon ku un xá. Pamodi ka ta da pa bu vive 3 pur dia. Na kel kondisons la, ka ta konsigi. Ser umanu é ka ta konsigi. Nu ta fika so ta debe, so ta debe. Na Kabu Verdi, kuza ki N rapara é si ki ta kontise. Ta bai loja ki é pertu kasa, ta bai ta fla, oia, Joaquim, fia-m un saku di aros, fia-m un boia di óliu, fia-m kel-li, fia-m kel-li la, fin di mês N ta paga-u. Óki el resebe fin di mês, el ta paga kel dibra, mas el ta torna toma mas kel-li, mas kel-la, el ta fika ta vive ta debe nes téra. Nu ta fika so ta debe, so ta debe, so ta debe, so ta debe. Se mintira ki N ta fla, nhu fla. Mi N ta fla so verdadi. Na, prontu. Undi ki N staba na kumentariu? Abo si ninhun país ka ta inporta ne isporta ta afeta na ikonomia i alimentason tanbe. André fla na Kau Verdi pulitiku ka ta paga renda. Na Kau Verdi, na Kau Verdi kes diputadu, prizidenti, pur izemplu prizidenti, ka tudu pulitiku prizidenti pur izemplu ka ta paga. Prizidenti ten kaza di prizidenti. Diputadus tanbe ten ten subsídiu pa kel kila. Kes diputadu di guvernu ten. Nhos piskiza. Sin. WTF propi. Black King CV. Manu, kual é? Yo, N sa ta pensaba liga bo, e? A sério, N sa ben liga-u pa nu da dos konbersu. É bo ki N pensa liga oxi ku ku Augusto, nha manu la di Moçambique. Ma inda ta na tempu txoma. Um, Gi fla, mi sa sta ngome estratégia pes tra dinheru di merkadu, so pes laskanu tudu. Mi ka sabe, mi ka sabe kal ki é estratégia, ma estratégia inteligenti ka é, pamodi men dja txiga reklamu. Ma é mundial, é ka só na nos téra, é mundial, krizi sta mundial, presu di produtu dja subi na tudu kau. Oh. Liberdadi na Kau Verdi ka sta, kuza gravi propi, Santos ki fla. Bon, liberdadi ou nau, É pa Deus djuda pa ka more. Deus pa da-nu txuba pa nu trabadja azágua. Po kuza ka sta bunitu. Ka sta bunitu nau. Ba faze kuzê? Hum? Pessoal, algun otu asuntu pa nu fala? Pamodi mi di kel-li dja N poi pauza. Si nhos tene otu tema nu ta papia. Ya. Nhos poi gostu yo, nhos komenta, nhos fala, nhos sta avontadi. Sô nos nu sta li na kaza, ki nu sta na diretu. N gosta ki nhos kumenta, N gosta ki nhos partisipa ativamenti. Deise fla boas, tristi mesmu. Deise, bu staba li ta kunpanha nton? Kual é go? Santos fla, N konxe más Guiné. Bu ata odja? N pensa ma CV sta midjor. Epá, sima foi mundial, krisi sta mundial. Uh, Guiné-Bissau N ka konxe. N ta kre konxe kes, kes lugar la. Ten Santo Tomé e Príncipe ki N kre bai. Moçambique também N kre bai pamodi nhas amigus ki ten. Ten un amigu na Moçambique, xa txoma-l mai se ta atende. Claro. Então esse nha amigu di Moçambique ta ta atende. Se sta online el ta atende normalmente. Só ta toka, ta atende. Ora viva! Ora viva, irmão! Ah, como que estás? Estou cá, estou em, sabes, estou em direto para falar com os meus seguidores aqui e eu disse, vou, vou chamar um amigo de Moçambique para falar um pouco. Opa, é, é um prazer. prazer, mas meu celular está quase sem carga. Deixa eu conectar a carga. Deixa eu conectar aqui. Deixa eu conectar. Pessoal, aqui está o meu amigo, eh, Chico Camise. Salve, salve, pessoal. O Chico Camise também tem, tem, canal, tem canal no YouTube. Ele tem, tem canal no YouTube. Velho. É, pessoal, como está? Tá tudo bem aí? É, a propósito, eu estava a pensar em abrir uma live justamente agora, mas já que me chamaram em uma live, bora. É, se vais, se vais entrar numa live também depois, vou ver, quero ver depois. Está a dizer que estás a ficar sem bateria. Já. Já, mas já vou conectar aí. Só baixar aí. Ah, tá bom. Agora sim, conectei. Pessoal, Ah, já, isso, mano. pessoal, já estou meu amigo direto. Se som já está a sair direto lá. Então, Chico Camise, estava aqui a falar. Sim, diz. Eu não sei se esse pessoal vai, vai me perceber, porque vocês estão aí em crioula, tudo é pai. Os cabo-verdianos também compreendem, compreendem o português, pode estar à vontade. Ah, já tá bom, tá bom. Se for em português, tá tudo bem. A não ser que vocês queiram ouvir o meu crioulo aí. Ah, também era bom. Se tu, tu consegues falar crioulo, também seria ótimo. Ah, um coxinho, só algumas palavras que tu tens dito aí com frequência acabam ficando aqui na mente. Qual, qual palavra? Diz lá. Ah, tipo, ah, minha povo. Sabes, minha povo, nha, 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 nha é meu, meu, ou minha. É, é tipo meu, né? Sim, é tipo meu ou minha. Yeah, é fácil de captar. Então, Augusto, estou aqui a falar com os meus amigos acerca dos preços dos produtos que está a aumentar. Tipo, não sei se tem, se em Moçambique também está a acontecer isso, que os produtos estão a aumentar o preço. Yeah, já tem sentido aqui. Por exemplo, um dos ramos onde está a ser afetado já, eu acredito que é o preço da gasolina, do combustível, né? É, yeah, já está tá, tá, tá a se sentir. Os produtos de Augusto, estás com internet de má qualidade. Então, o que é isso, pá? O preço do combustível aumenta por conta já do transporte, essas coisas, tende a agravar também o preço dos produtos. É isso que eu estou a dizer, porque aqui, aqui também em Cabo Verde, os preços já subiram, o combustível nem se fala, a eletricidade. E o incrível também é que o preço do pão já aumentou. Está a aumentar em certos lugares, em certas padarias estão a aumentar o pão. Se não aumentar o preço do pão, diminui o tamanho do pão. Continua o mesmo preço, mas o pão fica mais mal. Ah, quer dizer, se diminuir o tamanho do pão, é a mesma coisa. Aumentaram o preço, porque se eu chegava a um pão que custava, por exemplo, 10 meticais, agora vou passar a comprar 2 pães para poder estar, epa, satisfeito, não é? É isso. Por aqui um pão que custa 10 escudos, em certos lugares já passou para 18 escudos, percebe? Aumentou Nossa. 8 escudos em certos lugares. E esse aumento parece que é drástico mesmo. Foi um aumento de 8 aí, por exemplo, na vossa moeda. Sim, em alguns casos aumentou 2, 3 escudos, para certas famílias. Mas o incrível é que o salário mínimo continua mínimo, continua mínimo, o salário mínimo cá. Não sei, qual é o salário mínimo em Moçambique, em euro? O salário mínimo é euros. Tem como coisa aí? Faz a conversão lá. Tá bom, vai converter aqui o meu nome. Por quê? Porque se move, por exemplo, os produtos aumentam, automaticamente o salário mínimo também tem que mexer, porque a demanda, o preço da compra mudou. Tem que mudar também o salário. É, isso aí na lógica é tudo bonito, no discurso é sempre assim, mas na prática, amigo, não é assim que funciona. Aí está a grande dúvida, é que as pessoas, as entidades competentes estão dispostas a lidar com essa demanda aí? Augusto sabe, em Cabo Verde, a única vez que os deputados votaram em unanimidade em um projeto, quando foi? Tipo, porque aqui quando se vai ao parlamento discutir certo projeto para ser aprovado, certo lei, ora, de uma bancada tipo do poder vota sim, a bancada que não está no poder, da oposição, vota não, na maioria das vezes. Mas quando se foi ao parlamento discutir sobre o salário dos políticos, eles não, em unanimidade, todos levantaram e votaram sim nesse projeto, nesse, nesse, nessa proposta. Percebe? É, acaba parecendo como se fosse algo orquestrado, né? Sim, para aumentar os preços dele. Só para teres uma noção, só para ter uma noção, a diferença do salário mínimo para o salário político aqui é enorme, porque aqui o salário mínimo é 100 euros, 120 euros, 120 euros, salário mínimo. Aqui é 100. Salário do, É euro. Em euro, sim. Aqui em euro é aproximadamente 120. E o salário do político ronda por 1000 euros. 1000 euros a mais. Tipo, estou a dizer o mais pouco, o mais pouco. Percebe? Vamos dobrar 10 vezes. É, 10 vezes mais. Eu acho exagero isso. Eu acho exagero. Não sei, mas ou temos que ficar todos políticos para ter usufruirmos desse salário, porque o salário mínimo não se, porque uma renda normal numa casa, não sei, aqui pode ir a 7 mil escudos, 10 mil escudos, que é 70 euros a 100 euros, no mínimo. Percebe? O mínimo para ter uma renda de casa. É quase o salário mínimo. É quase o salário mínimo. A universidade, para teres uma ideia, aqui, para estudar na universidade, a mensalidade mínima que paga no, na escola, na universidade pública, é 10 mil, 12 mil escudos, percebe? É o mesmo valor que o salário mínimo. Pois, agora tá bom, vamos supor, tá bom, você ganha um salário mínimo, você está a frequentar uma faculdade dessa e você paga os 100, 100, quase 7 mil euros, 7 euros, 70, né? 100 euros, 100 euros, 100 euros, 100 euros para a faculdade. Estou a dizer o mínimo, porque há universidades que são 150, 180 euros. Tecnicamente, isso já acaba limitando a algum grupo de pessoas para não ter acesso mesmo a essas universidades. Porque já fica sem nenhum custão para poder aí arcar com os custos. Não sei quanto que é para estudar na universidade, qual é a mensalidade. Aqui, por exemplo, aqui tem as universidades públicas e as privadas. As privadas são extremamente caras. Por exemplo, uma das universidades aqui, uma das consideradas mais caras aqui na cidade da Beira, ela está em torno de 13 mil meticais. A UCM. Ela está em torno de 13 mil meticais, enquanto não sei quanto fica isso em Então, para, 13 mil meticais para mensalidade numa universidade. E qual é o salário mínimo? O salário mínimo é de 100 euros. Não, eu estou a dizer em meticais, assim, para fazermos melhor conta. Ah, tá bom, 7 mil, 7 mil. 7.500, para ser exato. 7 mil, 1.000 meticais para a universidade, é isso? A universidade são 13 mil. Meu, é dobro então. É o dobro. Quer dizer, isso só estamos a falar de como chama, do, quer dizer, da mensalidade. Tem as propinas, tem as brochuras, as famosas brochuras, tem os trabalhos. Cada docente que chega, ele tem seus trabalhos e não quer realmente saber se o outro deixou também, de quanto. Cada um está fazendo o seu business. Isso já é complicado viver assim. Pessoal, não sei, vocês estão a ver a live, o que é que vocês estão a achar? Você que está a não sei ali com o nosso amigo Augusto Camis, diretamente de Moçambique. É um amigo que nos fala sempre, no consta ali na YouTube, ele tem um canal também no YouTube. Esse canal foi pirateado, mas consegui recupera. Eles vêm com um novo nome, um outro nome. Antes era Os Primos, gosto desse canal que chama 360, ou Giro 360 Moçambique. Nós por É enquanto. isso aí. Está mas agora está de volta. Está de volta. Está indo no seu passo lento, assim, pouco a pouco vai subindo, né? Ah, sim, ah, sim. Ah, tipo, esperamos isso, né? Essa, essa, essa mudança aí. Mas em todo caso, por exemplo, esta guerra que está a acontecer lá, dizer, ainda agora, afetando ainda em pequenas proporções, né? Eu acredito que se ela continuar até os próximos meses, ainda vai agravar a situação, principalmente nos produtos da primeira necessidade. Sim. Sim, porque estamos a falar com. Por exemplo, estamos a lidar com países que são, em termos de exportação do petróleo, sobretudo, é a potência, a Rússia, tudo isso. Então... Se pensarmos, por exemplo, no pão, é por causa do trigo. Diz-se aí que a Ucrânia parece que é uma das maiores produtoras também do trigo, então não tem como que o preço do pão não dispare. Yeah. Onde ainda não se fez sentir, em breve eu acredito que vai se sentir. Yeah. Pessoal, então, nós que está já direto, nós que estou já não é direto, nós pouco que está ali acompanhando, como nessa hora ali, outros está hoje firme, está na Netflix. Então, se nós falando lá, se já estou direto, coisa que nós está, coisa que nós está fala. Nós deixamos nossa opinião, nós ali com Augusto Camisa, diretamente de Moçambique. É que todo dia que nós temos um convidado especial internacional, hein? Estás a entender o que eu estou a dizer, Augusto? Estou a entender, infelizmente não consigo responder em crioulo, mas entender estou. Olha, também, como, não tem como. O crioulo não difere tanto assim do português em algumas palavras. Sim, mas também não tem como. Estás sempre a acompanhar o meu canal, como eu estou sempre a acompanhar os teus vídeos. Acabas sempre por aprender o crioulo, né? Exatamente. De uma forma direta ou indireta, sempre estamos aí a aprender. Né? Eu também acabo por aprender algumas gírias, alguns, sei, não sei, algumas coisas que vocês falam também. Até a gastronomia, o Augusto no canal tem mostrado como é que funciona o gosto, o paladar dos moçambicanos, que vai à mesa do moçambicano. E eu fico, às vezes, com água na boca, né? Mas um dia, quem sabe, eu vou lá a Moçambique provar. É claro, se um dia você vier para Moçambique, não vai fazer nenhum sentido você sair daqui sem provar nossas iguarias. Porque Moçambique é um país rico gastronomicamente, né? Existe muita diversidade cultural em termos de culinária. Então, você vai precisar provar para você se sentir que eu estive lá. Olha, isso, falou agora em diversidade. Em Cabo Verde, sabe, tem 10 ilhas, 9 ilhas são habitadas. Eu vivo na ilha de Santiago, a maior. Recentemente, semana atrás, eu estive na ilha de Santo Antão. Santo Antão é uma das ilhas mais ao norte de Cabo Verde. E tive lá e vi que também tem alguns costumes ou forma de servir comida diferente daqui de Santiago. Por exemplo, naquela ilha, sabes, quando se faz caldo de peixe com arroz, eles servem caldo de peixe, não misturam o caldo com o arroz. Serve-se o caldo à parte, num copo. Num copo. O caldo vai num copo e o arroz fica só, tudo só. Depois o caldo não se mistura com o arroz. Tipo, eles bebem o caldo, comem arroz, tudo isso, estás a perceber? Mano, isso é possível. Porque aconteceu estranho, porque eu fui servir primeiro, então tive a servir, coloquei tudo no prato. Arroz, caldo, peixe, batata, tudo misturado. Eles ficaram espantados. Oh, sim, eu paguei o mico, mas disse, olha... De lugares, você não pode servir o primeiro, você tem que ser o último para ver como está aí. É, né? Acabei de pagar o mico sem querer, mas eles, tudo descontra. Depois, eles fizeram da forma deles. Alguns dos meus colegas que fomos juntos tentaram fazer como eles também, tipo, para ir no costume dele, na tradição, mas eu não. Eu já estava avançado. O meu não tinha jeito mais para voltar atrás, já estava tudo misturado. Estava tudo ali em cima do arroz. Ah, já. Imagina. Mas, tipo, o caldo no copo. Sim. Tu pegas ali o arroz, depois tomas o caldo. Sim, tem que ser à parte, não se misturam, não misturam no mesmo prato. Eles, é o hábito deles de fazer. Mas eles têm alguma justificativa? Tipo, Não sei, eu, ah, por acaso, não sei, não sei se fizemos essa pergunta ou eles não souberam responder, mas é o hábito deles tradicionalmente de comer assim, e em casa sempre fazem assim. Então, há, há outras também. Yeah. É porque cada, cada, cada lugar traz, traz suas histórias, suas tradições. Às vezes isso vai mesmo de gerações em gerações, lá anos mesmo. Então as pessoas acabam seguindo aquilo. Yeah, é, é isso que eu também pensei, mas imagina, se aqui em Cabo Verde há essas diversidades em diferentes ilhas, imagina quando se eu for ao Moçambique, vou encontrar ali também muita coisa diferente. Porque até algum, alguns dos produtos que nós talvez consumimos aqui, para vocês de lá de Cabo Verde, vocês vão achar meio estranho. É como comem isso? Yeah. O mesmo vai se dar quando a gente ir para Cabo Verde. Algumas coisas, alguns costumes, vocês vão achar meio. É, nada a ver. Eu tive lá e uma amiga que foi junto comigo disse que foi a um lugar onde que os rapazes comiam, comiam gatos, tipo, vendiam gatos para ser comido, comiam gatos. Ela até insistiu para eu ir lá fazer um programa com eles, mas eu não fui, não lá fui, porque eu achei meio estranho, não sei se eles iam querer aparecer para fazer um programa, eles comiam gato, porque aqui não se, não se, não tem, não é hábito comer gatos, tipo, trazer gato. Exatamente. Em Moçambique não sei se se come gato. É, não é hábito. Se você estar em, em lugares de, de, dessa natureza, às vezes até podem ter outro lado, que é para esse aqui faz maltrato aos animais. É isso, há sempre há, há espanto, né, sobre isso. Eu acredito que não é um hábito é, normal. É, é comum, é normal em, em áreas onde, onde é um hábito é, fazer aquela determinada prática. Onde não é habitual, só meio estranho. É isso mesmo. E Augusto, então foi esse, eu queria só chamar-te para pôr a par do assunto que eu estava a falar e ter alguma ideia como é que está Moçambique nessa onda. Já vi que já é universal isso de aumento de preços. Espero que não, não exagerem, né? Porque o salário continua o mesmo, não vamos aguentar viver com preços de produtos a subir. Esse é um pouco. Yeah. Então, então epa, eu, eu, eu que agradeço também pela, pela oportunidade, foi um prazer. Você sabe que estamos aqui disponíveis sempre, né, para um dedo de conversa, nunca é demais. É pior ainda quando quer saber que era uma live. Oh, bom, bom horário, muito obrigado. Obrigado a todos aí que estão a nos acompanhar aí. Acompanhem sempre a Net Levi. Um grande abraço aqui. É uma amizade de longa data, é amizade de anos, não é? E conteúdo super fixe, gente super fixe também. E estou honrado mesmo, sem palavra. Obrigado e acredito que até a próxima oportunidade. O Aneto Levi já deixou aí o convite para o convidado especial. É, estou a aguardar. É isso, mano. Só olha, assim foi a presença do nosso amigo Augusto Camis aqui no canal, uma chamada meio sem avisar e ele acabou a participar. Então, Augusto, fica direto. Tamo junto. Tamo junto. Tchau. E aí, pessoal, que ele é Augusto Camis, meu amigo lá de Moçambique. Sabe que graça de chamar hoje, então foi porque não gosto de enquanto não está na direto, para não olhar qual é. E não se falava a respeito de, de preço de produtos, ele confirma também, mas na Moçambique, coisas que está bom, é que está só na Cabo Verde, as coisas já subiram, geral, nunca está na boa condição. Epá, ele vem mais espinate. Ele. Pode. Batata. Ramos, chuva vai chover. Santos, qual é? Cool. E a pessoa então, se não toma mais tempo, não fica fixe. Obrigado a todos que acompanham. Até conta no próximo live. One love.